Merci d'être venu me voir. Cela faisait un long moment. On se voit demain au café. Je hâte qu'on se revoie. À demain. À demain. Cette fille ne te ressemble pas. Elle veut profiter de toi. Tu n'as pas besoin d'amis, tu m'as moi. J'ai cru tu n'allais plus venir. Ce n'est pas toi, Léa, c'est ma mère, elle n'aime pas quand je sors. Elle dit que les gens profitent de moi. Mais Célina, tu es adulte. Tu as le droit d'avoir une vie, des amis, même de tomber amoureux. Je sais, mais dès que je parle d'un ami, elle devient froide, distante. Elle dit que les hommes sont tous des menteurs. Que personne ne restera jamais à mes côtés. Elle ne veut pas que je vive la même douleur qu'elle, mais elle m'empêche de vivre tout court. Tu sais, parfois l'amour blessé devient prison. Elle t'aime, mais elle ne sait plus aimer librement. Je prie pour elle, je demande à Dieu de guérir son cœur, mais parfois, j'ai l'impression que ma foi l'énerve encore plus. Continue de prier, même si elle ne comprend pas aujourd'hui, Dieu agit dans le silence. Merci de me déposer. C'était une journée très sympa. De rien, je t'appelle dès que je rentre. Est-ce que tu connais assez bien ce jeune homme? On apprend à se connaître. À se connaître. Clémence, regarde-toi, tu vas vraiment sortir comme ça. Tu veux que les gens pensent quoi de toi? De nous, tu devrais t'habiller comme moi. J'ai 55 ans, je suis mince et j'ai plus de style que toi. J'aimerais juste que tu respectes mes choix. Tes choix, se négliger oui. Tu ne prends pas l'exemple de la fille de la voisine. Elle est mince, élégante et classe. Au moins elle soigne l'image de sa mère. Mais moi et toi, la nuit et le jour. Maman, pourquoi tu te compares toujours? Parce que je veux que tu sois la meilleure. Mieux que moi. Bonsoir maman. Tu rentres tard. Où étais-tu encore, Samuel? Tu devais étudier pour ton examen de droit. Maman, je dois te dire quelque chose. Je veux faire de la musique. Je sens que Dieu m'appelle à ça. De la musique. Tu crois que ça nourrit une famille. J'ai quitté la pauvreté pour venir s'installer dans ce pays pour une meilleure vie et tu me parles de la musique. Tant que tu vis sous mon toit, tu deviendras avocat. Maman, ce n'est pas seulement ton avenir. C'est le mien. Assez. Pas sous mon toit. Tant que je vis, aucun enfant à moi ne se ruinera la vie avec des rêves inutiles. Ton père l'aurait voulu aussi. Tu n'as pas le droit d'utiliser papa pour me contrôler. Papa aimait Dieu, il aurait voulu que je l'honore avec mes talents. Tu ne comprends pas la vie. Tu ne comprends pas les sacrifices que j'ai faits. Je sais que tu as souffert, maman. Mais je ne peux pas être ton projet. Encore une mauvaise note en mathématiques. Tu es bonne à quoi, Aïcha? Tu n'arriveras jamais à rien avec cette attitude. Vraiment l'échec en tout. Maman, laisse-moi au moins t'expliquer. Expliquer quoi? Tes échecs.
On doit parler. Parler de quoi encore? De tes caprices. Non, de ce que tes mots me font. Tu me blesses. Chaque jour. Tu me fais croire que je suis inutile. Mais Dieu dit que je suis gravé dans ses mains. Alors je choisirai de croire Dieu, pas ta colère. Comment oses-tu? Parce que je n'en peux plus. Je veux t'aimer, mais je ne peux pas si tu me détruis. Thomas, pourquoi tu restais assis pendant le moment de louange? Tu me fais tout le temps la honte à l'église. Mais s'il s'agit d'une fête mondaine là tu seras tout agité. Maman, arrête. Arrête de me mesurer à ton image parfaite. Tout ce que je le fais pour tout bien. Tu devrais être reconnaissant que je te montre le chemin de Dieu. Je suis reconnaissant, mais je ne peux plus vivre avec ton masque. Tu es douce à l'église et lionne à la maison. Et tu utilises Dieu pour me contrôler. Tu blasphèmes. Non, maman, je dis la vérité. Dieu n'est pas ton arme. Il est censé être notre refuge. Je ne sais pas aimer autrement que par l'exigence. C'est tout ce que j'ai connu. J'ai toujours peur que tu abandonnes la voie de Dieu. Maman, je ne veux pas une mère parfaite, je veux une mère vraie. Pardonne-moi mon fils, pardon. Une femme qui n'a pas été guérie blesse ce qu'elle aime. Dieu ne nous a pas créés pour comparer, contrôler ou détruire, mais pour aimer, construire, restaurer. Les paroles blessent autant que les actes. Apprenez à parler avec douceur, à écouter sans interrompre, à corriger sans humilier. Vos mots peuvent devenir des ponts plutôt que des armes. Aimer un enfant, ce n'est pas choisir sa vie pour lui, c'est marcher à ses côtés. Connaissez-vous la différence entre guider et contrôler? Guider, c'est donner la main, contrôler, c'est la serrer jusqu'à faire mal. Et la majorité de nos enfants souffrent. Je ne savais pas que je lui faisais du mal. Aucune mère ne devient toxique sans douleur derrière. Avant de guérir la relation avec votre enfant, il faut regarder vos propres blessures avec honnêteté. Vous ne pouvez pas offrir la paix si vous ne l'avez pas encore cultivée en vous. J'ai projeté sur ma fille mes propres complexes, j'ai détruit sa confiance. Seigneur, pardonne-moi, Je me suis comparée à ma propre fille, j'ai voulu être meilleure qu'elle, au lieu de la bénir. Le contrôle n'est pas de l'amour, c'est de la peur. Aimer, ce n'est pas contrôler. C'est permettre à l'autre de devenir soi-même. Donnez de l'espace, et vous recevrez plus de confiance. J'ai gardé Célina prisonnière, par peur qu'elle me quitte et au final je me retrouve toute seule. Votre enfant n'a pas besoin que vous soyez une bonne mère, aux yeux des autres, mais une mère aimante à ses yeux à lui. Abandonnez la façade et choisissez la relation. Clémence, je t'ai fait croire que tu n'étais jamais assez bien. J'avais peur que tu vives mes échecs. Pardonne-moi, tu es une personne intelligente, belle et tu es assez. C'est tout ce que j'ai toujours voulu entendre. Je te pardonne. Pardonne-moi mon fils. Je ne savais pas que je te blessais, j'avais si peur que tu échoues,
comme je l'étais à ton âge. Maman, avec Dieu je n'échouerai pas. Mais laisse-moi devenir l'homme que Dieu veut. Je te disais les mêmes choses que ma mère, je pensais que c'était normal. Je suis désolée, Aïcha. Je ne veux plus te faire du mal. Pardonne-moi ma fille. Moi, ma mère me comparait à elle. On dirait que je devais être sa version 2. Elle disait, tu dois faire mieux que moi. Mais tout ce que j'entendais, c'était, tu n'es jamais assez. Ça doit faire mal. Mais il y a 2 semaines ma mère m'a demandé pardon, mais j'ai du mal à croire qu'elle me voit vraiment. Je n'arrive plus à savoir qui je suis sans ses critiques. Parfois, j'entends encore sa voix dans ma tête. C'est normal, on ne guérit pas en un jour. Ma mère me contrôlait tellement. Mais maintenant, elle semble plus me laisser de l'espace en me conseillant plutôt de juger et critiquer mes choix.